¿cómo están? Bienvenidos a un video más. En esta oportunidad vamos a poner a prueba el Harman Kardon Luna. ¿De qué manera? Vamos a reproducir diferentes canciones en las que vamos a poder apreciar los medios, los bajos y los agudos. Y esto en diferentes contextos, uno en un cuarto, un lugar cerrado, y otro al aire libre. Y en ambos casos vamos a comenzar a escucharlo tanto de cerca como de lejos. Y un detalle más es que vamos a ir subiendo gradualmente el volumen para ver qué tanto se desempeña o qué tan bien se desempeña. Vamos a ir. Alto. Sí, una pausa. Por favor, te recomendaría de que puedas usar auriculares para que puedas apreciar muy bien el audio. Nada más, gracias. Sigamos.
pruebas que hemos hecho, házmelo saber con un like y también te invito a suscribirte al canal si es que te parece interesante lo que estamos haciendo. Muchas gracias por llegar hasta aquí, hasta la próxima, cuídense.